Къатмасы 52-си йылы бармы? Къабурларда 52 гюн битгинче жума гюню чыкъмагъа герекми, сорай. 20-сы, сизде 20-сы да бармы олай? Бизин якъда 20-сы. 20-сы, 40-ы, 52-си йылы деген затлар шариатда ёкъ затлар. Булагъа айта бидъатун саййиа деп айта. Бидъатун саййиа деген зат оьзю динде ёкъ, артда динни атындан къошулгъан, сёгюлген затлар шулар. Гьали сиз телевизорлардан эшитген бусагъыз, масала, орусланы бир белгили адамы оьлсе, шону 40 гюню битгенде 40 дней деп гёрсете. Эшитгенмисиз? Жыйыла шолар 40-ына. Сонг йылы битгенде годовщина деп дагъы да гёрсете. Мен нече керен де шону эслегенмен. Шолай болгъанда, шо христианлардан гелген адатлар, шоланы этмеге тарыкъ тюгюл. «Ман ташаббагьа би къавмин фагьува мингьум», – дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ким кимлеге ошап юрюсе, шолардан болур, дей. Бизге христианлагъа ошап юрюме тарыкъ тюгюл. Бизге шариатда далил бар затны этейик, ёкъ затны этмейик. Олар адат гелген ата-бабалардан, неге къоябыз деп сёз де этмегиз. Имамыгъыз айтагъангъа тынглап юрюсегиз, Аллагь рази болур. Мени сёзюмден сиз 40-ы, 52-си йылы этме ярамай деген сёзден оьлюге садагъа этме ярамай деп англамагъыз. Оьлюге садагъа да, оьлюге дуа да. Лап да оьлюге пайда береген зат эки зат бар: садагъа да, дуа да. Биз савлар этген дуа да пайда бере, оьлюге этген садагъабыз да пайда бере. Тек шону сиз гьали белгилеп, гьа, 40-ы геле деп, 40-ы деп этмегиз. Гьали адамланы жыймагъыз абзаргъа. Гьали артын этдигиз чи, уьчюн этип тазияны. Дагъы оьлю саялы халкъны жыймагъыз. Оьлюнге садагъа этме сюемисен? Алып гелип, муна гьана межитни бардыр, шунда кассы. Шу оьлюню ругьундан, мени оьлюмню ругьундан деп шу кассагъа салсанг шу акъчаны, шу оьлюнге болду шу. Масала, бардыр юртда бир етимлер. Алып барып шу оьлюмню ругьундан деп шу етим бар ожакъгъа берсенг, шо оьлюнге садагъа болду шо. Бизин эсибизге геле, халкъны жыйып, бары да халкъ билеген кюйде этмесек, бары да халкъ билеген кюйде этмесек, садагъа болмай деп турабыз. Садагъа дагъы да бек бола яшыртгъын этген сайын. «Ин тубду садакъати фа ниъимма гьия, ва ин тухфугьа ва туътугьал фукъараа фа гьува хайрул лакум», – дей Аллагьу Таала. Сиз садагъаны гёрюне этсегиз, о да яхшы дей. Ва амма сиз садагъаны яшыртгъын этсегиз, гьажатлылагъа, пакъырлагъа берсегиз, о сизге артыкъ яхшыдыр дей.